Hola. Hostia, me estoy muriendo, aviso. No voy a decir mucho. Porque me estoy muriendo. Muy buenas a todos, soy Taburete, el que se muere en el IKEA. Y bienvenidos al segundo combate. Al segundo combate de el duelo con Billy Beast. Aquí vamos a empezar con ella. Para esporear y tal. Y bueno, voy a ver. A ver si Billy empieza ya. Empieza rapidito. Tengo la voz destrozada, chao. Empieza con el Metagross, como siempre. Hacemos una espora. Mira que está dormido, pues... Milotic. Se despierta. Me tira las Steel Rocks. Y pulseamos los Darks. No sé por qué tengo más ataque físico que ataque especial, pero bueno, yo no me quejo. No estoy aquí para quejarme. De dos Dark Pulse me lo bajo. Vuela. Ay. Hacemos un Dark Pulse aquí y supongo que el siguiente que entre será Hogar Chop o ya Mega. O el Bastion. Ay. Ay. Es que literalmente como grabe con sonido me vais a escuchar la mitad del tiempo tosiendo, entonces no quiero grabar con sonido. Prefiero que no escuchéis nada, que me escuchéis a mí toser cada 3 segundos. Me toxiquea. El golpe del Doom de Siré. Hacemos un Doom de Siré otra vez. Me cambia Slowking. Le Dark pulseamos. Hay que darkearle los pulsos. Madre. Y luego tengo la voz súper hecha mierda cada vez que hablo. Me dan ganas de toser, entonces no hablo casi. Vale, lo que me va a hacer es... A Lana hay que sacrificarla porque no se puede hacer nada ya aquí. Slowking, lo ha hecho bien aquí. Se come el Doom de Sire. Y aquí voy a meter un Thunder Wave para paralizar, lo que sea. Bastiodon. Vale, paralizo al Bastiodon, entonces está bien. Vamos a sacar aquí. A este. Y tenemos Wave Slap. Y a tomar por culo de Basti. Ay, qué duro. Ahora si me saca el Jam Mega, yo saco al Empoleon. O al Drago. Ay, al Garchomp. El Garchomp tiene enfado y cosas de tipo fuego. Vamos a sacar un Aya aquí. Me da enfado. Me quita bastante para ser poco efectivo. Hacemos Hudgen de tipo agua. Ay. Quita más de la mitad de la vida. A ver si se confunde. Se confunde. Y lo bajamos. Perfecto. Por cierto, la recompensa. No lo he dicho, pero para el ganador va a ser
una captura y un, un revivir y para el perdedor la festa. Bueno, pierde él, entonces. Ya he ganado yo, o sea, ya no puedo hacer nada. Ay, ay, qué grande Viri, no diciendo nada. Vale, cambia. Lo ha hecho bien. Ya Mega aquí. Vamos a sacar a Eda. Ay. Lo falla, pero igualmente tampoco me iba a bajar. Thunder Punch. Uf, el Sharpie va a pillar con el Thunder Punch. Otro Thunder Punch lo baja. Esporeamos. Tengo un ataque bajado, entonces vamos a hacer un Iron Defense para resistir lo que haga el asesino. Se despierta en el primer turno otra vez. Es que esto es de cine, ¿eh? Esto es de libro. No, no, esto es de libro. Otra vez se despierta en el primer turno. No, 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 no. A ver. Mi gato está estornudando y se escucha. O eso espero. Vale. Ahora yo también tengo static, tontito. Venga, que no me afecta. ¿Quién te crees que soy? Hacemos Fire Punch. Aunque bueno. Bueno, tampoco es que pueda hacer mucho. Aunque me haga Flay, ¿sabes? Fire Punch. Crítico. Lo bajo. Y me paraliza con static. De libro. No, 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 chat. De libro. Ay. Fire Punch. Ay. Independientemente de lo que me haga, ya ha perdido. 3-0. Vale. No, no, que puedo fallar. Y yo creo que Strength se lo baja igualmente porque es un cogollo, ¿sabes? Hydrocannon me baja, pero tengo a Eda. Le esporo. Aunque con mi suerte se va a levantar. Thunder Punch. Este turno se tiene que quedar mío, sí o sí.
Y el siguiente ya se puede levantar, pero ya sería muy mala suerte. Y ahora sí. Vale, perfecto. GG's. Facilito tutorial. Jejes. Perfecto. Matado. Ah, perfecto. Esto es un copy y chill. Facilito tutorial. Qué fácil. Bueno, pues lo vamos a dejar por aquí. Yo ya he dicho el previo. Y no quiero seguir hablando porque me muero. Así es que. Y el siguiente episodio también a lo mejor es muteado si sigo igual de malo. O sea, pues eso, mirad la descripción. Sí, avisaré si estaré muteado o no. Del siguiente episodio. Y bueno, hasta la próxima. Chao, chao.